êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si hruê anei jing hruê 30. Snăn hruê anei jih jang phung drei ăt thâo mơh. Snăn ti ala čar Amêrik, ti Washington DC, ti bang Summit, snăn hlei pô anăn drei thâo leh. Amâo lŏ mâo mnuih mkă bruă mkăn ôh, msĕ si anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, msĕ si bi êla jih kơ năm krĭng, msĕ snăn ti ala dap kngư čiăng drei hlei pô, anăn jing ti Dak Lak sa, ti Gia Lai dua, ti Pleiku Kon Tum tlâo, msĕ si ti Dak Nông pă, ti Phú Yên êma, leh anăn năm msĕ si ti krĭng Gia Lai, Pleiku Kon Tum, msĕ snăn. Snăn jih kơ êma năm anôk anăn hlei pô, anăn jing wa Rahlan Ngôl. Rahlan Ngôl jing msĕ si nao bi êla kơ anak Đêga čiăng drei, kơ jih jang anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, kơ klei đăo drei, amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa juh drei jih phung Yuăn klin plah mă msĕ snăn. Anak ƀuôn sang anei drei, anak yang ƀuôn drei, jih Yuăn klin krư̆ kđăl čăm biêng bi mdjiê, ngă êa drao gun, đa đa drăm hŏng êdeh leh wĭt hlăm sang hlŭn mnă msĕ si phung Yuăn klin snăn, ơ găp djuê êpul. Snăn kơ hruê anei jing hruê 30, mlan 1, thŭn 2023. Snăn wa leh anăn phái đoàn diñu jing lu, mâo truh kơ êma năm kjuh čô. Msĕ snăn. Snăn diñu nao jing prăp pre ai tiê klei mĭn, msĕ si klei blŭ hră mơar nao trình hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Snăn nao hưn mdah, nao yăl dliê hŏng ala čar rŏng lăn kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă plah mă lăn ala anak Đêga čiăng drei, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn hruê anei jing ñu nao, snăn hruê 31 anei jing diñu bi kƀĭn prŏng hŏng đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn dưi yăl dliê jih kơ jih jang. Snăn klei anăn tơ truh ti hruê 1 mlan 2, hruê 2 mlan 2, snăn ñu nao từng bộ phận một. Snăn diñu dưi hưn thâo jih. Snăn jih jang klei anăn amâo djŏ hjăn wa, drei ƀuh mnuih jưh kđap ti ala čar Thái Lan, ñu pia akŏ phŭn phung msĕ si kiă kriê, kuan kriê, mnuih dôk jưh kđap ăt dưi nao mơh, msĕ si hruê ti tluôn drei ƀuh leh. Hruê 28, mlan 6, thŭn 2022, snăn jing Hbiăp Ƀuôn Krông nao đại diện kơ mnuih dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan, ơ găp djuê êpul. Snăn hruê anei ăt ñu mơh, Aga, Y-Phi Đức leh anăn Hbiăp amâo mâo tlai ôh. Snăn jih jang klei anăn drei thâo ya klei diñu nao, ya klei diñu hưn, anăn jing mrô sa, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa juh drei, Yuăn dôk plah mă, Yuăn dôk ktư̆ juă, Yuăn dôk mă krư̆ kđăl, Yuăn dôk čăm biêng mnah mdjiê ênguôt snăk. Đêga drei duê, tơdah drei krô, Yuăn tuh êa, tơdah drei mda Yuăn ti knăt, ênguôt snăk. Ênguôt êbeh biêr. Si ngă drei mluk Yuăn tô, drei knhâo Yuăn bi mdjiê, drei ƀun ple Yuăn mưč Yuăn kčuh kčuč. Lăn ala êa juh drei ñu mă leh. Hŏng drei lŏ hdĭp lĕ? Si drei thâo lŏ mjing lĕ? Snăn drei klah klap yơh. Nao mă bruă ƀă Arăp Xê-út, Yuăn bi mdjiê hlăm anăn. Nao mă bruă ƀă Sài Gòn, Yuăn jing hlŭn ƀơ anăn. Đa đa ung lui mô̆, mô̆ lui ung. Ênguôt snăk. Yua ya ngă kơ klei kƀah knap. Kơ klei Yuăn ktư̆ juă, msĕ snăn. Drei pô mâo lăn, ƀiădah lăn amâo lŏ mâo ôh, pô mâo ala, amâo lŏ mâo ala ôh. Yuăn ngă kơ Đêga drei, klăk jơ̆ng bê klei jơ̆ng ŭn phŭn jing êdôk, êdôk jing phŭn. Pô lăn amâo lŏ jing ôh, pô ala amâo lŏ jing ôh. Msĕ si dŏ Việt Nam Cộng Hòa mmuñ. Gia tài của mẹ, Một núi đầy nợ, Yuăn dôk mjing kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei ênguôt snăk. Snăn, jih jang klei anăn, diih kâo, drei ƀuh leh. Amâo lŏ bi ngă ôh. Snăn si ngă, hruê anei, jing wa Rlan Ngôl lŏ nao dơ̆ng ti Washington DC, ti bang Summit, lu anôk mkăn đa đa msĕ snăn. Ya ngă kơ klei Yuăn kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê. Kơ klei Yuăn plah mă lăn ala êa juh drei, kơ klei Yuăn bi mdjiê drei. Drei ƀuh kơ jih jang klei Yuăn kăm ghă drei đăo Aê Diê si ngă drei ƀuh. Drei ƀuh điển hình nhất, rõ nhất, Yuăn lač Đinh Diêm. Djiê hlăm sang war. Y Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn krư̆. Yua kơ klei amâo mâo hmư̆ asăp knŭk kna klin ôh. Knŭk kna klin lač brei ih mjưh mdei klei đăo. Ih ƀuh yơh. Đăm ih lŏ đăo ôh. Ih jing sa čô msĕ si khua sang yang, sa čô pô mtô, ƀiădah krư̆ leh ih 8 thŭn, thŭn 2002, brei ih mjưh mdei. Snăn Y Pum Ƀuôn Yă amâo hmư̆ ôh, jing klei đăo tui si drei ƀuh, ih kâo drei ksiêm, amâo mâo djŏ drei tlĕ mnơ̆ng arăng ôh, leh kăn djŏ klei jhat ƀai rei. Anăn jing klei kpă ênô, klei doh êngeh, klei êngiê. Aê Diê lač, pô đăo kơ Aê Diê, hlei pô jing pô anăn jing čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Ih ƀuh yơh. Pô đăo kơ Aê Diê, mnuih đăo kơ Aê Diê, anăn jing anak yang hruê. Anak klei mngač sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŏng čư̆, amâo dưi hgăm ôh. Ih ƀuh yơh. Diih jing hra kơ lăn ala. Msĕ snăn Aê Diê bi anăn kơ mnuih đăo. Msĕ snăn. Ƀiădah knhal tuč si ngă, drei jing hĕ roh hŏng phung knŭk kna Yuăn klin lĕ, drei jing hĕ hlŭn Yuăn klin lĕ, drei jing Yuăn klin pioh bi mdjiê lĕ, drei jing roh hŏng Yuăn klin lĕ. Yuăn klin lač si ngă, anh là đối thủ của ta, ta lừa anh miễn sao ta giết được anh. Ênguôt snăk. Hlei pô đăo Aê Diê, đối thủ Yuăn, roh Yuăn. Ênguôt snăk kơ mnuih ƀuôn ala. Snăn kơ jih jang klei anăn hruê anei, si ngă drei ƀuh, drei ƀuh yơh. Aê Diê pap kơ pô luă gŭ, Aê Diê mtlaih mnuih arăng ktư̆ juă. Aê Diê jing msĕ knur. Pô jhat ƀai jing jơ̆ng. Snăn ñu čiăng lông čưng ñu čưng. Ruă jơ̆ng ñu hĕ amâodah msĕ knur ruă. Snăn drei ƀuh leh, drei thâo leh, Aê Diê jing mngăt myang. Drei amâo thâo ƀuh. Snăn hruê anei Aê Diê wĭt lač điêt ƀiă kơ klei knŭk kna klin kăm ghă drei đăo Aê Diê. Klei knŭk kna klin msĕ si bi mdjiê drei vô tội ñu pia. Ih ƀuh yơh. Hlei ñu bi mdjiê, anăn mục sư Đinh Diêm ti Gia Lai. Leh anăn Siu Xuân, mă bruă ti Ả Rập Xê Út, anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn dơ̆ng mơ̆ng klei ñu ngă kơ Siu Xuân, kâo yăl dliê hŏng klei klah čŭn, ñu rơi rớt vào hàng thứ ba thế giới về vụ buôn người. Hruê anei ñu lŏ dơ̆ng mơh, ñu ba msĕ si phao ktuang, tiếp tế kơ Nga, kyua Nga jih boh phao ktuang leh. Ñu dua Khač, Khač lĕ hŏng vệ tinh ti dlông, kăp mdah kăp ñu pia chiếu, dŏ địa điểm kơ dŏ knŏng bom Nga plĕ kơ anôk kahan Ukraine. Msĕ snăn čah rai jih ti Soledar, snăn diñu dưi. Msĕ snăn. Snăn Amêrik dưm Khač klin. Leh dưm wăt Yuăn klin Hà Nội, mrô tlâo, msĕ si lŏ tăng thêm tal dua jing số đen. Msĕ snăn kơ mnuih ƀuôn ala. Snăn jih jang klei anăn, klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo srăng dưi ôh hŏng Amêrik. Yua ya ngă, drei mâo bằng chứng klei ñu ngă jhat ƀai, ñu bi mdjiê, ñu plah mă lăn ala êa juh drei ênguôt snăk. Ênguôt snăk. Tơdah drei knhâo si ngă drei ƀuh, bác sĩ drei, kỹ sư drei djiê jih. Msĕ si mrâo anei, Y Bliu Rul djiê leh. Phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk anăn Êđê drei. Amĭ ƀă kơ ñu ti ƀuôn Kŏ Dhông. Ñu gŏk ñu mơ̆ng Mdrak dih, dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čuah dih. Ênguôt snăk, xã Čư̆ Mta, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn drei ƀuh msĕ si bác sĩ giỏi nhất ti huyện Cư M'gar, anăn Y Thich, Y Ban, djiê leh mơh, mlan 12 dih, ênguôt snăk. Yuăn bi mdjiê jih, Yuăn amâo rông drei ôh. Thậm chí dôk hriăm mă Y Năm anăn, Y Thim Kƀuôr, ƀuôn Kmrơ̆ng A, ăt djiê mơh ti anăp kâo. Bác sĩ Hiệp Hiam ai mtam. Giỏi nhất, học sinh giỏi, sinh viên giỏi nhất, giỏi trường á. Knhâo snăk Yang Thim, ăt djiê mơh, ung thư máu, bệnh máu trắng. Snăn prăk Y Hiêp brei amĭ ama gơ̆ đĭ đe phiêr nao mdrao ti Nhật. Brei mă knŏng prăk ƀơ̆ng anăn, ƀơ̆ng gŏ sang kơ čĭu. Prăk đĭ đe phiêr, prăk anei dih arăng lŏ ti anei điêt. Ƀiădah êlâo djiê hĕ, snăn drei ƀuh Yuăn bi mdjiê ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang bruă Yuăn bi mdjiê, bruă Yuăn ngă jhat ƀai, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh drei. Yuăn čăk kơ drei djiê hĭ lăn bha Yuăn. Snăn hruê anei jing hlei pô drei ƀuh wa Rlan Ngôl lŏ nao dơ̆ng. Êlâo kơ ñu nao ñu pioh mmông leh êlâo. Yua ngă ñu jing mục sư. Ñu kwưh akâo kơ Aê Diê. Leh jih jang drei ăt pioh mmông kơ ñu mơh. Čiăng Aê Diê dôk mbĭt hŏng ñu. Blŭ čiăng kơ thâo blŭ ti anăp kbŭt čar gŭm. Leh arăng ƀơ̆ng boh blŭ ñu. Arăng srăng mkra lăn ala êa djuh drei. Brei Yuăn pơwĭt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Hruê anei ñu prăp pre, Yuăn lač ñu lên đường, ñu nao. Lu diñu, djŏ jăn ñu msĕ si kâo răk anăn mrâo anei. Amuôn adei ñu, ti iêu ñu, amâo mâo kƀah ôh. Msĕ si pô kơiăng ñu anăn. Hlei pô, anăn jing Rlan Čung, Rlan Ngôl, leh lu mnuih mkăn đa đa. Msĕ snăn. Snăn leh anei, kâo brei msĕ si cuốn băng diih dlăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Klei wa hur har, čiăng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei, tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Amêrik, tlaih mơ̆ng klei msĕ si Amêrik, pap mñai tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Yuăn klin, tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn msĕ si Yuăn dôk bi mjing drei hruê anei, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh drei. Msĕ snăn. Ñu nao hưn hŏng Amêrik, găp ni pul. Msĕ snăn. Drei ƀuh, ênguôt snăk. Ñu čiăng kơ drei mdei jing hlŭn Yuăn. Ñu čiăng Yuăn kdŭn đuĕ mơ̆ng lăn ala dap kngư čhiăng drei. Anôk Yuăn plah mă msĕ snăn diih kâo. Drei mơak snăk. Snăn klei anei drei hmăng hmưi. Aê Diê dôk tĭng kơ pô arăng ktư̆ juă. Aê Diê dôk tĭng kơ pô kpă. Djŏ Aê Diê dôk tĭng kơ pô jhat ƀai ôh. Pô jhat ƀai. Ñu lač leh, 1000 čô lĕ buh tĭng điâo ih, 10000 čô tĭng hnuă ih, ƀiădah klei anăn brei ih dlăng hlă ih, klei srăng lŏ ba wĭt kơ phung ƀai. Snăn ti anăp anei, kơ bruă phung knŭk kna klin dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, msĕ snăn. Wa nao hưn leh, msĕ snăn, găp ni pul. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.